Momentwm ac ergyd. Yn y fideo yma, byddwn nhw'n dod i ddeall a defnyddio momentwm ac ergyd, deall a defnyddio cadwriaeth momentwm, deall a defnyddio deddf arbrofol Newton ar gyfer ardrawiad union, dau wrthrych sy'n symud yn yr un llinell syth, ac ardrawiad gwrthrych sy'n symud ar ongl sgwâr i blaen. Momentwm gwrthrych m kilogram sy'n symud â chyflymder v, metr yr eiliad, yw m lluosi v. Mae momentwm yn vector ac mae ganddo'r un cyfeiriad a'r cyflymder. Gan fod momentwm yn luoswm mas gyda'r cyflymder, gallwn rhoi'r uned am momentwm fel kilogram metr yr eiliad. Diffiniad ergyd grym, F Newton, sy'n gweithredu am amser t, yw F lluosi t. Mae'r ergyd yn vector hefyd ac mae ganddo'r un cyfeiriad a chyfeiriad y grym. Gan fod ergyd yn luoswm y grym gydag amser, yr uned yw Newton seconds, Newton eiliadau. Mae'r berthynas ergyd yw newid y momentwm, hynny yw ergyd yn gweithredu ar wrthrych yw'r momentwm terfynol, tynnu'r momentwm cychwynnol, yn ganlyniad uniongyrchol o ddeddfau mudiant Newton. Cadwriaeth momentwm. Os yw dau ronyn yn rhyngweithio a bod dim ergydion allanol yn gweithredu arnynt, bydd cyfanswm momentwm y system cyn y rhyngweithiad yn haflu cyfanswm momentwm yn syth ar ôl y rhyngweithiad. Dyna cadwriaeth momentwm. Mae cadwriaeth momentwm yn ddefnyddiol iawn pan yn dadansoddi gwrthdrawiad eneidaidd rhwng dau wrthrych. Mae'n bwysig bod gennych ddiagram clir ar gyfer cyn ac ar ôl y gwrthdrawiad, a cofiwch dangos yn glir ym mha cyfeiriad rydych yn cymryd fel y positif. A deddf arbrofol Newton yn dweud ar gyfer dau wrthrych mewn gwrthdrawiad, mae cymhareb y bianedd gwahanu i'r bianedd nesau yn gyson, a'i elwir y cyfernod adfer rhwng y dau wrthrych. Fel arfer, denodir y gyfernod adfer gan E. Bianedd gwahaniad rhannid yr bianedd nesad yw E, yr cyfernod adfer. Os yw E yn 1, bydd y gwrthdrawiad yn elastig a fe gedwyr egni kinetig yn y gwrthdrawiad. Os yw E yn llai na 1, bydd y gwrthdrawiad yn anelastig ac fe gollir egni kinetig yn y gwrthdrawiad. Rhan fwyaf amser, mae'r E ni'n defnyddio yn llai na 1. Enghraifft, fel canlyniad o gael ei dwymo, mae Shell 800 kg yn ffrwydro i ddau ran. Yn uniongyrchol ar ôl y ffrwydrad, mae gan y dar mwyaf mas 540 kg a bianedd 18 metr yr eiliad. Gan nodi unrhyw rhagdybiaethau, darganfyddwch bianedd y dan lleiaf yn uniongyrchol ar ôl y ffrwydrad a disgrifiwch am ha gyfeiriad mae'n teithio, a cyfrifwch yr egni kinetig sy'n cael ei greu gan y ffrwydrad. Esboniwch fod hyn mwy na thebyg yn llai na chyfanswm yr egni a greuwyd gan y ffrwydrad. Felly mae gyda ni'r Shell yma, sy'n 600 kg, mae'n ffrwydro ac ar ôl mae'n creu dau ddarn. Y darn mwyaf yn 540 kg ac mae'n symud ar bianedd 18 metr yr eiliad. Felly mae'r darn llai yn gorffo bod yn ydol lan. Mae'r ddau ddarn yn gorffo bod ydol lan i 600 kg gan bod ni yn rhagdybio bod dim colled mewn mos yn digwydd yn ystod y ffrwydrad.
Felly mae'r darn bach yn mynd i fod yn 60 kg. Hefyd, ni'n cymryd bod na ddim momentum cychwynnol, felly mae'r momentum terfynol yn goffod bod yn 0 hefyd. Felly mae cyflymder y darn bach yn ddirgroes i gyflymder y darn mawr. Felly mae'r 60 kg yn mynd yn gyfeiriad dirgroes i gyflymder y darn mawr. Felly, os defnyddio ni cadwriaeth momentum, mae momentum cyn yn hafal i'r momentum ar ôl. Momentum cyn yn 0, momentum ar ôl yn 540 kg, lliosir 18. Ni wedi cymryd taw chwith i'r dde sy'n positif. Felly ni'n adio y darn 60 kg lliosi minus fi, ac mae fe'n mynd yn cyfeiriad dirgroes, yn cyfeiriad negatif. Felly, 60 fi yn mynd o'ch o draw yn hafel i 9,720, felly mae fi yn dod yn 162 metr yr eiliad. So mae darn bach yn symud ar bianedd 162 metr yr eiliad mewn cyfeiriad sy'n ddirgroes i'r darn mawr. Egni cinetig a greoed ar gyfer B yn hafal i y darn mawr, so hanner MV sgwar am y darn mawr, hanner 540 lliosi 18 sgwar, plus hanner 60 lliosi 162 wedi sgwario. Hwna'n positif achos ni'n sgwario fe ta beth. Lliosi'r un am mas, a ni'n cael 874,800 joule. Nawr, hwnna'n ystyried taw na'r unig yn egni sy'n cael ei greu, ond mae mwy na thebyg egni golau yn cael ei greu, egni sŵn ac egni gwres yn cael ei greu, felly bydd fwy o egni na'r just 8,740. 874,800 joule yn cael ei greu. Cwestiwn arall. Mae gronyn A mas 2 kg sy'n symud y bianedd 12 metr yr eiliad ar arwyneb llorweddol llyfn yn gwrthdaro'n union a gronyn B mas 3 kg sy'n symud y bianedd 7 metr yr eiliad i'r un cyfeiriad ag A. Cyfernod adfer rhwng y gronynau yw 0.6. Dargan fyddwch bianedd A B yn dilyn y gwrthdrawiad, a dargan fyddwch faint yr ergyd y mae A yn rhoi ar B yn ystod y gwrthdrawiad. Felly, gosod y llun lan. Cyn y gwrthdrawiad, mae 2 ronyn dyn ni. Un am mas 2 kg sy'n symud y bianedd 12 metr yr eiliad, a'r llall yn 3 kg yn symud ar 7 km yr eiliad. Felly mae fe'n arafach, felly mae'r un cyn ni, mae A yn mynd i ddal y lan a gwrthdaro yn ei erbyn. Ar ôl, so mae ni'n gwybod beth yw'r ddau gyflymder, felly ni'n gosod nhw fel U a V. Os nawn ni ddefnyddio cadwriaeth momentum nawr, felly cyn y gwrthdrawiad mae gyda ni 2 lliosi 12 plus 3 lliosi 7 yn hafel i 2 lliosi i bedol plus 3 lliosi V. So dyna'r momentum cyn yn hafel i'r momentum ar ôl. Felly mae gyda ni hafaliad ochr chwith yn dod yn 45 yn hafel i 2 U plus 3 V. Maen nhw wedi roi'r cyfernod adfer i ni, felly ni'n gallu defnyddio y bianedd gwahanu, rhannu gyda'r bianedd agosau, a maen nhw wedi dweud ta 0.6 yw e, so bianedd gwahanu
Mae'r B yn mynd i fynd yn gynt na yr A, felly y biannedd gwahanu bydd V minus U. A'r agoshau, maen nhw'n dod yn agosach at ei gilydd, felly tynnu'r biannedd wrth ei gilydd, so 12 tynnu 7 yn dod yn 5. So biannedd maen nhw'n agoshau at yw 5. Achos cymerwch bod y B yn llonydd, felly bydd A yn mynd tuag ato fe gyda 5 metr yr eiliad. O'r gorau. 5 lluosi 1.6 bydd 3 yn haflu V minus U. So mae 2 hafaliad gyda ni. 45 yn haflu 2U plus 3V. Felly dod i 2U plus 3V yn haflu 45. A dod nhw'n yr un drefn, so minus U plus V yn haflu 3. Defnyddio hafliadau cydamserol. A ni'n cael bod U yn 7.2 a V yn 10.2 metr yr eiliad. Felly biannedd A yw 7.2 a biannedd B yw 10.2. Ar gyfer rhan B, mae rhaid i ni weld beth yw'r ergyd y mae rai A yn rhoi ar B, so bydd ni'n ystyried B. So dyma B yn unig cyn y gwrthdrawiad. Yn ystod y gwrthdrawiad, I yw na, I dot. Yw na am impuls, yr ergyd mae yr A yn mynd i rhoi ar B. So mae A yn rhoi shunt i B wedyn ni. A wedyn ni ar y diwedd, mae B yn teithio gyda 2.2 metr yr eiliad. Felly mae 3 sefyllfa dyn ni. So ergyd yw'r newid yn y momentum. So momentum terfynol dyn ni, tynnu'r momentum cychwynnol. So momentum terfynol yw 3 lluosi'r biannedd, so 10.2 minus o momentum cychwynnol yn 3 lluosi 7. So mae yr ergyd yn dod yn 9.6 Newton seconds, Newton eiliad. Ni'n ystyried B yn unig, achos A yn rhoi ar B, bydde fe'r un peth sy'n B yn rhoi ar A, ond bydde fe mewn cyfeiriad gwannol. Gan maen nhw bwrw yn erbyn ei gilydd. Mae'r ergyd ar B a'r ergyd yn A yn mynd i fod yn dirgroes iddi gilydd. Cwestiwn arall. Mae gronyn P, mas 2 kg, yn symud gyda biannedd U metr yr eiliad mewn llinell syth ar arwyneb llorweddol llyfn. Mae gronyn P yn gwrthdaro'n union y gronyn arall Q, sydd â mas 5 kg a sy'n symud ar yr arwyneb. Yn syth ar ôl y gwrthdrawiad, mae P yn symud y biannedd 2 metr yr eiliad mewn cyfeiriad sy'n dirgroes i gyfeiriad gwreiddiol ei fudiant, a biannedd Q yw 3 metr yr eiliad. Darganfyddwch werth U, y cyfernod adfer rhwng P a Q, a'r ergyd mae P yn rhoi ar Q. Nawn ni lan i fyna gyntaf. Felly cyn gwrthdrawiad, mae P yn symud, mae P a 2 kg yn symud gyda biannedd U, yn gwrthdaro'n uniongyrchol gyda Q sy'n ddisymud, Q a mas 5. Ar ôl, mae P yn symud y biannedd 2 yn ddirgroes i ble oedd e i ddechrau, so mae fe yn dod eisiau nôl, a mae Q nawr yn symud gyda biannedd 3 metr yr eiliad. So cadwriaeth momentum rhwng y ddau. So momentum P plus momentum Q cyn y gwrthdrawiad yw 2U plus 5/0 yn haflu 2. Mae P nawr yn symud i'r gyfeiriad dirgroes i beth i ni wedi galw'n positif, felly lluosi minus 2
plus Q 5 llos i 3. U yw'r unig beth ni ddim yn gwybod, so 2 yw o'ch chwyth yn hafel i minus 4 plus 15, 11, so U yn hafel i 5.5. So bianedd P ar y dechrau oedd 5.5. Cyfernod adfer, ni angen ffindo, yw'r bianodd gwahanu rhannu 'da'r bianedd agosau. So bianedd gwahanu, maen nhw'n mynd gyferbyn â'i gilydd, felly ni'n adio'r bianeddau, maen nhw'n mynd wrth ei gilydd yn gyflymach na sy'n nhw un yn llonydd a'r llall yn symud, felly 5 yw'r bianedd gwahanu. Y bianedd agosau yw 5.5 achos mae Q yn ddisymud. Rhannu'r yna, ni'n cael 10 dros 1 ar 10. So dyna y cyfernod adfer. Nawr mae eisiau ni ystyried yr ergyd mae P yn rhoi ar Q. So Q ni'n ystyried. Felly dyna Q cyn y gwrthdrawiad, mae'n llonydd. Yn ystod y gwrthdrawiad, mae'n cael impels ergyd wrth P yn y cyfeiriad positif, a wedyn ni ar y diwedd ar ôl y gwrthdrawiad, mae'n symud gyda bianedd 3 yn yr un cyfeiriad, yn y cyfeiriad positif. Felly, ergyd, gan bod ni angen ffindo'r ergyd, yw'r newid yn momentum, felly'r momentum terfynol yw 5 llos i 3, minus y momentum cychwynnol, mae'n llonydd, felly 0, felly'r ergyd yw 15 Newton. Mae'n cael ergyd o 15 Newton wrth P a mae fe'n neud iddo fe symud. O'r gorau, ran yn dilyn y gwrthdrawiad, mae P a Q, rhwng P a Q, mae'r gronyn Q yn taro yn erbyn wal vertigol, sy'n perpendicular i gyfeiriad ei fudiant. Y cyfernod adfer rhwng Q a'r wal yw dim 0.25. Cyfrifwch fianedd Q wrth iddo adlamu oddi ar y wal. A cyfrifwch maint yr ergyd mae'r wal yn rhoi i Q. Felly ni nawr yn ystyried Q yn bwrw'r wal. Felly dyma ni. So mae Q nawr yn symud â bianedd 3 metr yr eiliad tuag at y wal. Yn ystod y gwrthdrawiad, ni'n alw'r ergyd nawr yn J, mae'r wal yn rhoi ergyd yn y cyfeiriad negatif i Q, ac ar ôl bydd Q yn symud oddi wrth y wal. Ni angen ffindo'r bianedd mae Q yn odlamu oddi wrth y wal. Felly, ni'n defnyddio'r cyfernod adfer, maen nhw wedi rhoi ni, 0.25. Bianedd gwahanu, ni ddim yn gwybod beth yw fi, a ni y bianedd agosau yn mynd dod tuag at y wal gyda bianedd 3. Felly, llosi 3 gyda 0.25, a ni'n cael bod fi yn 0.75. So dyna'r bianedd ar ôl dde adlamu. Yr ergyd nawr, mae'r ergyd yn cael ei roi yn y cyfeiriad dde i'r chwyth. Felly ni'n cymerwn ni hwnna fel positif. So newid y momentum yn y cyfeiriad dde i'r chwyth, bydd momentum terfynol. Ni wedi dod o hyd i bod fi yn 0.05, 0.75 fel un. So 0.75 llos i fi yw'r momentum terfynol. Y momentum cychwynnol oedd 5 lluosi minus 3 nawr gan bod ni wedi cymryd dde'r chwyth fel positif. So momentum terfynol tynnu'r cychwynnol nawr yn rhoi i ni 18.75 Newton seconds. So dyna maint yr ergyd ar y wal. Cymeron ni'r ochr dde'r chwyth fel positif gan bod yr ergyd yn mynd yn y cyfeiriad yna. Mae'n rhaid i fod yn ofalus a arwyddion eich cyflymder. Felly oedd y cyflymder cyn nawr yn mynd i fod negatif. A dyna ddiwedd y fideo
adolygu ar gyfer Momentwm ac ergyd.